bini pa hasi mi konsiente di mi puntonan débil i di mi puntonan fuerte, i mi ta bai analisá e. Ata nos un dia mas huntu ku bo. Saludos, ke tal? Edsel Ruvino Jozef Juliet, mihó konosí komo Payo, a nase na Kòrsou. Ku su 12 aña, e ta kuminsá grupo di Aguinaldo huntu ku su rumannan ku despues ta bira e legendario Típiko Juliet. Den añanan 80, e ta bini Hulanda i e ta sigui desaroyá su mes musikalmente. Awendia, nan ta yam'ele een muzikale duizendpoot. Den e mundu di músika latino i karibense e ta ser konsiderá esun di mas popular na Hulanda. Edsel no konosé sinta ketu. Esta corona el a bai analisá. Kòrda pa bo like en share e video i kòrda subscribe na nos YouTube channel. Ami ta mucha di Shersil. Shersil ta keda parti di Steenrijk. Nos ta seis ruman. Un ruman muhé, kuater ruman hòmber ku ami. Komo ta yega? Komo ta yega? Edsel, ora ku bo ta tin 12 aña, abo ku bo rumannan a kuminsá Típiko Juliet. E ta korekto? Sí, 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 sí. Kon e kos ei a bai? Juli ke kuminsá mas tempran. Ami a kuminsá 12 aña, despues ta tin Aguinaldo. Aguinaldo a bini pa mi toka tambora ku furuku, whatever. Djeinana e típiko a nanse tambe. Bo mayornan, kiko ta ta nan parti den henter e kos ei? So, bosan ta mucha chikitu òf bosan ta mucha Gerald defuntu ta esun mas grandi, bosnan no a bisa awel mama ku papa nos ta e kuminsá toka. Ku kuminsá ku nan ta pará semper nos tras. Paso bo tata ta musikal òf bo mama? Mi tata ta bon músiko di radio, ta ku e FM, Radio Hoyer. Limpi limpi. Bosnan a toka kuantu aña Típiko Juliet a keda eksistí? Típiko Juliet a keda te na aña mi ta kere shete seis nan. Shete seis, shete ocho, keda ta bin Hulanda bin studia. Despues dje nana Juni ku ami nos ta bay lanta un orkesta ke gaina ku ta toka den Great Power, Great Power. Ah, Great E Power. musikonan, si, e musikonan di Great Power el a bira el gran poder de la salsa, despues e banda akiba, despues nos a tuma e e musikonan dominikanonan ku ta supla antes, nos no tin sèn, nos a haña un sponsor di di e doño di Bajes, anto e tabata sponsor nos paga e dominikanonan 250 florin pa siman, nos ta train, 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 banda ta kla pa sali, banda sali den festival di tumba na SUBT, sa kuma yega wak un video kaminda Juni na dòk di karnaval, dus einan tabata e banda su primisia, prome ke banda sali. Nos ta tin basta optreden di boek ku doble ere. Ta bosnan ta tawa den kaya tempe. Sí, kos tabata hopi great pasobra bandanan di pop ker a toka ku nos, Babaluna ke nos a toka ku ku Gran Combo di AVBC, Celia Cruz, Larry Harlow, Cuco Valoy. Ke men pa nos e koe ta normal, nos ta toka di djaluna pa djaluna, pasobra djaluna ta tin kos na ABVC, djamar sosial, djarason bla bla bla. Tur dia. E tempu ei tabata tur dia ta tin muzik. Hendenan tabata yega trabou lat ku kosnan ei. Mi ta kòrda Don Martina a bin ku lei. E kos ei para. Bon kos mi tin ku bisa aserka e dikon e e banda di salsa a stòp di eksistí. E tempu ei ta tin un banda ku e ta tin Kòrsou dominá. Òf Yonchi, òf Bisevel, whatever, tur e òfinan ei e persona ei ta tin e fechanan mará. Anke ke no ta toka e ta paga nan p'e fecha. Ke men si abo bai hür e hòfi ei, kompañer'e pasobra tal i tal tin'e. Anke N ta us'e. Anyway, doño dje banda ei, un hende ku ta hasi booking p'e a bini serka nos, nos nos bai buska hendenan pa nos sali ku e banda, e banda di salsa. Anto nos haya fecha, masha fecha mes, pa nos sali bon ku un di mihó bandanan di Kòrsou, mi menshoná su nòmber. Ora nos a bai toka na Festival di Tumba, esei tabata e primisa, ke men promé toká ofisial. E banda a sona asina bon ke men mi ta dòk di karnaval, Julie ta kanta. Ora nos a toka henter e publico a lanta para. Despues di e tokai, doño di e banda ya a cancela tur toka. Bisa cu tabata un fayo tecnico. Stanley President Rutte e ta corda mas. Mi cu Judy di nos ta bay seca nos clientenan bieu, nos a yega toca pa nan den Julianadorp, nos gezellig feestje. Ora pensa con bay palchi nan di cu nos ta leuk si pero ta bon si pero ya e banda no ta sona leuk. Ma e tipico tabata gezellig, leuk. Hopi cliente tabata bisa ya. Anto asina nos a sta cabamento di shete nuebe pa drenta aña ochenta ami cu Juni bin Hulanda, toevallig Juni mester a bin cu Babalu tambe nos a bin Hulanda. Nos, mi cu Juni a cuminsa Orkesta Saljuco chikitu. Carbon, ami ta canta, ta compositor so mi ta scribi. Des Juni tabata canta den Saljuco pero nos tabata yam'el Juliet and Co. Salsa Juliet and Company. Anto despues mas e nomber Saljuco, Sal Juliet Company. Esei ta ta nifica Saljuco. Juni di repente a haña oferta pa bai toca na Noorwegen cu cosnan ei. Ora Juni a bai, ya mi no ta tin modi haci, mi mester a canta. Bo ta tambe un dje pioneronan na Hulanda cu ta Prome, abo ta un dje promenenan ku a lansa un CD di salsa na Hulanda. Sí, sí nan ta bisa. Ya e prome LP ku a saka di salsa, e tempu mi ta pensa hopi, ma bin Hulanda ta pensa den merkado europeo, no Hulanda so, merkado europeo, pero komo mi ta na Hulanda mi a skibi tumba na hulandes, ey tumba happy pa dia mama luna ki tur ta kanta, Rudy nan ke super trompet. Ya, te LP ku mi tin mas bèrgwensa di dje esei ta pasobra e LP di mas mal den mi bida ku mi a yega graba. Pero Edsel, bo ta un hende ku ta durf. Aha, sa, mi ta durf bisa ku mi a traha produkshon malu, mi mes tin bèrgwensa di dje, pasobra te un hende ta toka koe kèns, mi sa kiko ta bon, mi sa kiko ta malu, pasobra mi mes a toka koe kèns. Konta ku Selma. Selma ta para un rato ora ki ta hopi hende ken ke tur kos pa mi bini ku un show di Selma, pero hopi hende no sa kiko ta pasa backstage. Kon bin ba kuminsá ku Selma? Ki momentu? Ya ta ki dia mi a kuminsá ku Selma? Mi ta kòrda. Next time hasi bo research bon ya, ya ami sa bo t'ei pa yuda mi. Awor aki bo tin La Banda Loca. No, pa kuminsá La Banda Loca a nanse ora ku mi a disidí ku mi ta stòp ku ku Orkesta Saljuco un ratu. So Orkesta Saljuco no a stòp, esun ku ke buk Orkesta Saljuco pa buki awe ta djis tin ki pone dos dia di ensayo vap. You know? Mas tòg pasobra e tabata punto di stress i e musiconan ta ya mi ta streng te asta mi a bira onzeker pasobra mi ta kere ku tabata ami ta hasi nan onzeker. Mi di pa evitá tantu stress si mi ke lebo bai un ratu nos tuma un break komersial mi ta bai als solo artist. Komende? Ke men bo a bai kanta ku pista. Ku pista, ku pista a soles, pero mi pistanan ta di mix un manera ku ora bo ta para e fonan bo ta kere ta un banda live tin ta sona. So ora mi mi graba mi kantika un ta asina mi ta kita stem tra un pista, no, mi ta mi traha un mix spesial pa usa live, ke men bo tene kampana ta sona un tiki duro awer un tiki bruá. Anto esei tabata pone kende na pará den rei pafó, ta bisa ta un banda live tin. No, pero ta mi sorte riba nan i pa bo para entertain un hende diesinku minuut bo mester ta algu mira. Ba partisipá na festival di tumba diferente bia. Un di nan, den un dje bianan ei, Payo a nase. Payo a nase na 94, 96, ne? Dale ku awa. Si, e tabata un piesa mas popular. Edson, abo tur hende ku bo piesanan semper ta piesanan chistoso, piesanan alegre. Hende ta haña bo nunka, segun mi ta kòrda, si mi ta robes kurihí mi, ku bai gi traha un piesa di amor, un kos romántiko. Pero ami no ta kere den kos di pasobra tin hende tin hende ku ta kis nan habi nan boka traha nan stèm di nan nan stèm di parahito. Kisas, kisas pasobra ku bo no ta denominá bo mes komo un gran kantante, por ta dor djesei. Bo no ta sinti bo konfortabel kantando e género romántiko? Mi ta kere esei tambe, no ku mi ta yalurs si. Un kos mi sa ku mi no ta bon den tono largu. Abo a kuminsá kanta dor di nesesidat, dor ku Juni a bandoná e banda, abo mester a sigui, anto bo mester hasi Claro! algu. Sí, anto e ora ei lokual ku mi a hasi ta pa bai studia salsa. Bai gaña un premio tambe ku nan a duna bo komo embahador di nos kultura aki na Hulanda. Ya bo sa, ora bo ta hasi un kos pa bo mes, anto direpente bo ta haña hende ta duna bo e honornan ei. Ta leuk! As mayor mi ta kore tempu ei. Bo tin Chispi Records. Chispi Records ta pa mi so. Dikon mi tabata pa mi so? Pasobra mi kier a graba mi mes kosnan, pero pa mi tra pa un hende anto kobra nan sèn mi no ta tin e kurashi. Despues paso el a skucha mi kantika manera Plata Maskapei Konai, nan a pidi mi un produkshon, anto asina mi a kuminsá haña un tiki kurashi. Bai aki bai den show di Pau aki na Hulanda na televishon, bo a partisipá den All Together Now. Kiko esaki nan a laga pa bo? Nan a yuda hisa bo popularidat? Kon por laga ta chèns di haya e tokadan di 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 hasi e tokanan no ta tin pasobra mi ke duna falta na corona kos pero ya souiso corona tin falta di yempo. Ki tòg corona ta dje negativo ei paso a traha un piesa di corona. Nada no ta sosode zomaar. Dus ku mi a bai televishon ku ku tur hende a wak mi na televishon ku mi telefòn ta para kòrá kòrá mi tin bisa lèterlik kòrá pero ta hopi toká awor di schuif. Keme awoki I mi ora ta ku corona pasa ku merkado abri kosnan ta bai ta pa bo rooskleurig. Nos ta yama esei bo silhouette. Edsel kiko mas bo ta spera di bo karera musikal? Bo sa speransa Mi sa biba den speransa, nan ta yam'é verwachtingen. Verwachtingen is een gedachte die je creëert om jezelf te vernietigen. Dus mi ta biba den e mundu ei. Mi ta spera nada, ya ku ora e kos ei no sosodé, mi ta sinti doló, mi sa, pasobra nunka mi verwacht nada. Lo bo bai biba Kòrsou bèk? Bon, e deseo ta ei, sigur sigur. Awo Edsel, bo ke manda un saludo pa tur hende ku ta wak bo? Ami ke manda un saludo pa tur mi bròdernan na Kòrsou, famia i mi konosínan. Sigui wak Goriaka aki pasobra e ta kai papia hopi, pasobra mi tin di yama yobe. Nos ta spera ku bo ta tin plaser mirando i skuchando nos kòmbersashon ku Edsel Juliet. Danki un bia mas ku bo a mira nos i kòrda nos tin ku sigui kuida. Kiko abo a siña di corona? Corda pa bo like and share nos video y corda subscribe na nos YouTube channel. Chao!